My people, wetin go benefit a man and lose everything? Including your soul, you will lose it because of 2 minutes enjoyment. What will it profit a man to gain the whole world and loses his own soul? You see am? My people, yo, yo, yo. You have not seen anything yet. Wetin you dey see now is small. You never know anything, kò sí kankan. You have not seen anything yet. What you thought you saw is small. The time wey you go begin dey see the main things, you will know. For now, you don't know anything. Believe me, na me dey tell you. The time wey you go begin dey cry is coming, not now. When you go begin cry, like real cry is coming. Not now. You have not seen anything kankan at all. My people, everything wey Yoyoyo dey get today, no cry for am o. Because na him use him hand cause am by himself. Everything wey e dey receive right now, na him dey use him hand dey cause am. As you see me for here so, I don feel pity for him. Ma wey e wan kpai him own children. Ma wey wan kpai him own pikin. You come say ma dey pity for am. Wey the whole thing backfire against him. You come say make I pity for am, no? I don't pity for those kind of people. Anything wey any man do for this life, you reap it before you go. Anything wey dey happen to am, e deserve it. Na him use him hand find am to himself. My people, wahala e dey. They call am wahala, ó ti pọ̀ jù. Plenty gan. E full everywhere. Yo, yo, yo. And Judy Ekwensu. Make una see them o, they wan come dey eat for where they no work o. They want to dey eat for where they no sow. Where they no know how e take come. They wan chop for there. And it's not going to be possible. Today, the shock of what they saw may show them say that I am the boss. They meet face to face in court today. They cry. The woman tell them. He let them know who dey in charge. He said she's not going to take it anymore. Yo, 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 and Jide Kwensu dey beg for court. The company, when he pikin give am to dey collect everything for him, he pikin said no more. Don't collect anything for me again. Papa, I have tried for you. E children come notice say no be the person wey you go work with be this. Now they comot their hand. Yo, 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 no be the person wey you go work with. Some of una no know. The man bad. You do anything with am, he go turn around and fight you. You no go know. Na she go still come kpai you for back. Queen May don give am so many chance. As una see am for here so, e can never change. He's begging o. Some people dey say, "Ah, leave am now. Accept it." Make I tell una wetin he do before he come that court. Before he come court today, I'll tell una wetin he do. He think say nobody see am. If all this information dey come out, e go dey shock. He know say he get court case today now. Answer say wetin he do. Very early in the morning, you get court. Who you visit today? Native doctor. Person wey get court case today. Answer the next thing wey he do. He carry the thing, go put am for me house. And he think say people no see am. Around 4 a.m. when he take go me house today, somebody saw his car and the video am, send am to me, say, "Ah, you dey house?" She say, "No. I dey the new place. Wetin happen?" "Okay, it's fine." He say, "No, wetin happen?" He say, "Because I see yo, yo, yo for front of your gate." Say, "Okay, snap am picture, make I see." That one snap am. He say, "Na give me." Wetin he go do? He go drop juju. So that as I reach court, me no know what to say again or do. Na him make am go there. Nothing else carry am go there. Wetin carry am go there, na be that. And he knows. This na person wey say he dey beg o. All na the name of begging o. He's begging o, but he can take juju go me place. And he's begging me. for forgiveness. And na same person wey dey beg me for forgiveness, na him wan kpai me. As dem send the video give me, he say na give his children. Say as me and you dey talk so, una papa die our old house. E dey quickly dey put juju for door. So when I cross am, anything wey he ask for court, I'll give it to him. Children, as I'm talking to you right now, see the video. Of wetin this man don do. They look and they laugh. Him go dey surprise now say, "Ah, the thing no work." E no go work. E can't work because you be evil man. You see, you and Jude Ekwensu, they don't want to work. Oh. They want to eat out of men's pockets. They don't want to work. They don't want to do anything for their life. But they want to eat out of me. Monkey dey work, bamboo dey chop. That is their plan. They don't get any other plan. They don't know any other thing. That's only thing wey they know for their life. To their greatest surprise today, the juju wey they put was fake because somebody now saw them and give it to me. If na Jude Ekwensu follow go, you wan go laugh. Anything wey you requested, you will get it. Anything wey dey ask court, court go grant am. Na make am run go there. So I go bear witness. The juju disappoint una. Because una no know the God wey me dey serve. Na make una dey try. If you know the God wey me dey serve, una go stop doing this thing una dey do. As people want you reach. Say yo, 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 say yes. Go to the church. Go and repent. Go beg for forgiveness. Stop to dey try so hard. Go and work and stop tormenting me. My people, they not believe wetin they see today. They were rejected and denied. All the requests wey she put was turned down today. Nothing wey he ask for wey they give am. I don't have the cry wey they cry. They deny am everything. Was not happy with it at all. He call a pikin, that one say, "Don't call, don't talk to me. Don't near me." He call the other one, the other one say, "Don't call me." He call the other one, the other one say, "Don't near me. We know who you be." As una see yo yo for there, so you no know wetin they do. If you dey request to give am something, so you kpai your children one by one, you go do am. And men know. That's why I say men dey there with am go go. Everything wey he requested for them was denied. They not give her anything. You not see anything wey he hold for hand comot. Disgrace and shame. Na him carry comot today. He say he not believe his eyes, say his own family go abandon him. He dey cry like a baby in the court today. He dey cry. He say his family don abandon am. He say he not get anybody. He say he don abandon am. Say he not get anybody again. I say good for you. You never see anything yet. He lay down for court, he dey beg me. Period of the Ekwensu o. He dey beg, dey say, abeg, make dem forgive am. Anything wey he don do, say make dem forgive am, he no do am again. Dem tell am say, you wey we know na somebody else. You wey go beg for forgiveness now. The next minute you be buying the same person that you beg for forgiveness. I know I tell you, I'm sorry. I can't work with you. You no go catch me for the second time. Una show me shege first, yes. But you cannot catch me again for the second time. When May show am video, he surprise. Say, see am. I saw you. Can I give a lawyer, give court? Say, see am. Wetin you go do for there this morning? Why are you trying so hard to kpai this woman? He no fit answer. All the question wey dem answer am, he no fit answer any of them. Because he knows say wetin dem dey talk na true. He deny, he no go there. Somebody dey try to blackmail am. They laugh am. Every time. Na only you one. Somebody dey try to blackmail you all the time. Only you one. Wetin you do? Wey somebody dey try to do that kind thing to you. Why? Then his son said he won't give am barrier order. He cry, o. Hey, he cry today. He cry. Guys, he cry. Yo, you cry. Those are not trust am, I pity for am. He beg. He cry, he beg today for court. He begged. He said no. Anything wey May want, he shall get. She said no. She said no. They deny am. They collected everything. Shishi. He no carry comot for that place today. He lose everything. The money wey he hold, yeah, carry am. People wey follow am, they are not happy with the judge. They say they want transfer the case go Abuja. May tell them, oh, anywhere una wan carry the case go, una carry am go. If una carry am go, una call me. Sign divorce letter. Take your bride price. Free me and be with Jude Ekwensu. You no fit free am. You no fit be the, because Jude Ekwensu have nothing. Share this video, guys.